Ekkena hoda no hoyo, chitto bore bekkune uju goricho. Polledi mui suru guribar agedi Buddhore, Dhormore, Songhore tinbar ju ju gorongor, ar se porendi gorongor pita matar ononto gunore tinbar ju ju gorongor. Ecche 8 tarik June mas 2025 Khristabdo, roj robibar, Rani Taturai Para adamor nibasi upasok babu Dhaneswar Chakma ebong upasika Gopali Chakma o upasok Rupayan Chakma ebong upasika Nomita Chakma. Tara ecche tarar ei nuo ghorot pujoniyo onuttor bhikkhu songho aninei tarar poribaror hito suk mongol kamonai ai unnoti sribiddhi obatte apod bipod para doja bhoy ontorai upodrobottun rokka pebatte tara ecche bibhinno aro prakritik durjogottun rokka pebatte tara ecche bhante songho idu jukkol goccher. Tarar daniyo olode polledi Buddho murti dan age, se porendi songho dan, osto poriskar dan, hajar prodip dan, biswo shanti pegodar uddesye taka dan o pindo dan, nanabidho dan soho tara ecche Buddher mongol poritran bani sunibar, sunibar agedi polledi mui ei onusthanor ecche Rajboro Biharor bhikkhu songho gunore mui bekkunore tinbar noto sire jui janangor. Ar se porendi janangor otit, bortoman, bobissot, sommok sombuddho soho Brahmolokor, Debolokor, Monussolokor somosto srabikko orohot sroddheyo Bonobhante soho onagami, sokridagami, srotapotti, dhenolabhi, dhenolabhi, siloban, boyojyestho jidukkun kolyankami agon, tarare mui sroddha chitte ju ju gorongor. Ar ei onusthanot ecche jidukkun mor gonyo manyo upasok, sroddhaban ecchon, tarareyo mui bondona gorongor. Ar ei punyo danani ami amar mori jeye gedi, pita mata, bhei bon, gedi borgo ja agon, ecche no ecche, jidukkun poran bola agon, drisyo odrisyo jidukkun bisoron gotton, tarare ami ei punyoni, ecche gocche punyoni ami tarare bhag dir. Ei punyor darai tara jodi dugot than, dugottun mukti odok, ar sugot tele aro ittun bej tara uttor uttor sugi oi paron para, ei ashirbad prarthona gorongor. Ekkene ami chitto bore uju gurinei bhikkhu songhottun onumoti ninei Panchashil grohon guribong. Panchashil lobar agedi tinbar Namo tassa bhagavato arahato mor somane somane hobo. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Appamatto satimanto puriso dullabho, buddho buddho bhagavanti ariya puggalo. Gahana araye viharing dvadasa vassani, dhutanga sila vimala vigayata sari. Asesa dukkara muni buddho yana labhi, tassa ratta kamalapade sirasa namami. Dutiyampi tatiyampi appamatto satimanto puriso dullabho, buddho buddho bhagavanti ariya puggalo. Gahana araye viharing dvadasa vassani, dhutanga sila vimala vigayata sari. Asesa dukkara muni buddho yana labhi, tassa ratta kamalapade sirasa namami. Okasa vandāmi bhante saṅgho, durattaniyam kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Dutiyampi okasa vandāmi bhante saṅgho, durattaniyam kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Tatiyampi okasa vandāmi bhante saṅgho, durattaniyam kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Khoma prarthona. Triratane sukhena vācā manasā pica, pamādena kataṃ bhante, sabbadosaṃ khamantu me. Tesu katañjali kammassānubhāvena, sabbadā ajjhatikassa bahiddhāroga saṇṇabbatividhā. Bhattiṃsa kammakaraṇa pañcavīsati bherava, suḷasu padukasāpi dannaṃ dosā dasattasa. Pañca verāni cattāro apāyassa thayopisa kappassa. Iti sabbete vinassantu asesato. Icchitaṃ patthitaṃ sabbe khippameva samijjhantu. Dīghañca hotu me āyu saṃsāre sabbajātisu. Saṃsāre saṃsarantu ca labhitvā lokiyaṃ sukhaṃ. Na ciraṃ mataṃ laddhāna nibbānaṃ pāpuṇicchasāna. Mayaṃ bhante. Sādhu, sādhu, sādhu. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappo candano raso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. pūrentu cittasaṅkappo, cando paṇḍitarasa yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabba rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyu ārogya sampatti, sagga sampatti neva ca, atho te nibbāna sampatti, imā te samijjhatu. Mayaṃ bhante saṃsāravaṭṭa-sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Dutiyampi mayaṃ bhante saṃsāravaṭṭa-sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Tatiyampi mayaṃ bhante saṃsāravaṭṭa-sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Āma bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇaṃ gahaṇaṃ sampannaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Toi ami hanukkon bhabona guribong, moitri chinta ba moitri bhabona. Sokol pranir suk mongol kamona guribong, nijero suk mongol kamona guribong, jate ei goranot dole dale thei paro, suke santiye bosobas guri paro, ei dhoronor moitri kamona guribong. Mui suru guri dongor. Ek, dui, tin. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba buddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu maṃ. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba dhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu maṃ. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu maṃ. Sādhu, sādhu. Toi Buddhor bani sutro sunibatte porikka prarthona, bipotti protibhaya ho. Kormo o kormo pholore bisses gurinei ihokal porokal suk santi pebatte, rajabhoi, sorabhoi, manusso bhoi, manusso bhoyottun rokka pebatte ami ikke Buddher sottor mongol poritran srobon no hobong, ba tumi ekkena hom sitto gora uju gurinei. Mayaṃ bhante vipatti paṭibāhāya sabba sampatti siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba bhaya vināsāya sabba roga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya sabba amangal vināsāya sabba gaha dosa vināsāya sabba dunnimitta vināsāya sabba daridrota vināsāya sabba pāpamāra vināsāya bhave dirghāyu dāyukaṃ cittaṃ ojo parittaṃ parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Dutiyampi mayaṃ bhante vipatti paṭibāhāya sabba sampatti siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba bhaya vināsāya sabba roga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya sabba amangal vināsāya sabba gaha dosa vināsāya sabba dunnimitta vināsāya sabba daridrota vināsāya sabba pāpamāra vināsāya bhave dirghāyu dāyukaṃ cittaṃ ojo parittaṃ parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante vipatti paṭibāhāya sabba sampatti siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba bhaya vināsāya sabba roga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya sabba amangal vināsāya sabba gaha dosa vināsāya sabba dunnimitta vināsāya sabba daridrota vināsāya sabba pāpamāra vināsāya bhave dirghāyu dāyukaṃ cittaṃ ojo parittaṃ parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Ecche tomar nuo gorot pujjo Bonobhanter onusasonot, je Bhanter, pujjo Bonobhanter senokke dhormo tige rageye ubosthit pujoniyo bhikkhu songho ecche iyot gyani guni bhante ecchon. Te tomar hito suk mongolotte, tomar abot bibot, para doja, omongol, durnimitto, pabogroho, ini jene noi de para, nuo gorot ecche tomar suddo sangho gurinei guri, senokke tomar bhog sompotti ebong poribar sompotti senokke lab onei oi, tomar jene ei aroggo hono ontorai upodrob, senokke rog bedi noi nei noi, tomar jene senokke nirogi susto sorire ini jene poribhog guri paro para, ebong ecche Buddhor bani sunine suni tomar senokke bekkunor senokke mongol, subo kamona guri dinei tomar ecche hito suk mongolotte sadhu sutro pat guri dibong. Aje Tumi shraddha loi ebong chokku nadinei, monan ebong hanan padinei sei sutrobot ragenei ragei tumi sunibar chesta guriba. Ar prottek sutro sunile je punyo lab oi, sei punyaniyo tumi dangor dangor guri sadhubad dinei punyan tumi onumodon guri loba. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittaṃ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyapatā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto. Santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano, yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivarehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍa-hāthi-assa-mṛga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-ādibhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃsu ca devatā, yuttānaṃ adhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthayaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, suvaṭi ca sayyāvāsā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Karaniyo Moitri Sutro. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyasmā parimaṇaṃ, mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye. Sambādhaṃ averaṃ asapattaṃ, tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ sīlabbatadatthānena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Subbavanna Sutro. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattassa niddukkhā bhayappattassa nibbhayā sokappattassa nissokā hontu sabbepi pāṇino. Namo samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipokkhare, abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Bhumi Sutro. Indādibhi uppavādibhi devehi rakkhitāgaraṃ, yakkhasunādissandehi yākatabbaṃ vihiṃsakaṃ, dānasīlādidhammehi surabbataṃ sukhasambhavaṃ, bhummakaṃ lokanāthena vasitthaṃ jayamaṅgalaṃ. Evamādiguṇaupetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena indrakkheṇṭo, pisācena indrakkheṇṭo, bhummena indrakkheṇṭo, devena indrakkheṇṭo, indena indrakkheṇṭo, brahmena indrakkheṇṭo, suvaṇṇena indrakkheṇṭo, nāgena indrakkheṇṭo, gandhabbena indrakkheṇṭo, pubbadesena indrakkheṇṭo, aggidesena indrakkheṇṭo, dakkhiṇadesena indrakkheṇṭo, nirattidesena indrakkheṇṭo, pacchimadesena indrakkheṇṭo, vāyabbadesena indrakkheṇṭo, uttaradesena indrakkheṇṭo, isānadesena indrakkheṇṭo, bhūmidesena indrakkheṇṭo, ākāsadesena indrakkheṇṭo, sabbadesena indrakkheṇṭo. Appameyyo buddho, appameyyo dhammo, appameyyo saṅgho. Yathā yathā ābādhā kho vā, yathā yathā vipādā kho vā, yathā yathā satuppādo vā, yathā yathā bahuppādo vā, pādabandaṃ, ūrubandaṃ, jaṅghābandaṃ, hadayābandaṃ, dantabandaṃ, mukhabandaṃ, cakkhubandaṃ, sotabandaṃ, ghānabandaṃ, jivhābandaṃ, kāyabandaṃ, cittabandaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala loka dhātu mātā pitu buddha rakkhentu kataṃ. Sakala loka dhātu mātā pitu dhamma rakkhentu kataṃ. Sakala loka dhātu mātā pitu saṅgha rakkhentu kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā taṃ rakkhantu devatā. Imaṃ puññaparikkhāsanānubhāvena imasmiṃ tumhākaṃ loke imasmiṃ tumhākaṃ sarīre ye keci rogā ye keci upaddavā sabbabhayā vinassantu viddhaṃsentu nivāpentunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Mor uporitto. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ morayonihaṃ, yānasaṃ vītarāgaṃ mahāsattaṃ vanesaraṃ. Cirassaṃ bhayamantāpi neva sakkhiṃ sugaṇhituṃ. Brahmā vandanti yakkhā parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sakka parittaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca. Adhigato kho mayaṃ dhammo evaṃ ānanda mayyapāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃ jetvā asani sakkassa patito viya, kura sakkassa patito viya. Evaṃ ānanda mayyapāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃ jetvā tathā laddhā dhammacakkassa ānubhāvena puratthimayā disāya āgatānaṃ satthubhayaṃ asīti. Tathā sāsanaṃ maddhāti viddhaṃ jeti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimayā anudisāya āgatānaṃ satthubhayaṃ asīti. Tathā sāsanaṃ maddhāti viddhaṃ jeti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ satthubhayaṃ asīti. Tathā sāsanaṃ maddhāti viddhaṃ jeti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ satthubhayaṃ asīti. Tathā sāsanaṃ maddhāti viddhaṃ jeti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ satthubhayaṃ asīti. Tathā sāsanaṃ maddhāti viddhaṃ jeti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ satthubhayaṃ asīti. Tathā sāsanaṃ maddhāti viddhaṃ jeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ satthubhayaṃ asīti. Tathā sāsanaṃ maddhāti viddhaṃ jeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ satthubhayaṃ asīti. Tathā sāsanaṃ maddhāti viddhaṃ jeti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ satthubhayaṃ asīti. Tathā sāsanaṃ maddhāti viddhaṃ jeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ satthubhayaṃ asīti. Tathā sāsanaṃ maddhāti viddhaṃ jeti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayyapāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃ jetvā tathā laddhā dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre kusalagāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anāyakhette visayākhette ṭhitā bhikkhū vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā Gahapati va gahapatani va, suddo va suddi va, vesso va vessi va, brahmano va brahmani va, raja va rajadevi va, uparaja va uparajadevi va, amasso va amassavariadayo va. Te sabbe sukhita hontu, anigha hontu, abyāpajjhā hontu, averā hontu, arogā hontu, ayyāmayyāpi ca hontu, mamampi va sabbalokampi va, sīsarogo, cakkhurogo, sotarogo, ghānarogo, jivhārogo, mukharogo, dantarogo, oṭṭharogo, hanurogo, givhārogo, hatthārogo, pādārogo, tuccirogo, pittirogo, aṭṭhirogo, maṃsarogo, cammarogo, sakalasarīrarogo, pañcavīsati bāhya-dvātiṃsa kammakāraṇā janabhūtirogo, solasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu durattānena gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ ānando abhinandenti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Navaggaha Sutro. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yaṃ iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapatā paccekānañca yaṃ jinaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapatā paccekānañca yaṃ khemaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapatā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapatā paccekānañca yaṃ tejaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapatā paccekānañca yaṃ lābhaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapatā paccekānañca yaṃ yasaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripatā paccekānañca yaṃ siriṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā hetupatā paccekānañca yaṃ hetuṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbasoti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Te somoyanore bibesona gurinei Sattu Sutro hoi dilung, te tomar icche jedokkani tomar songho hedot sinokke dan diber jugol goccho, ei punyo dara aro ekbar tomar ayu labok, bonno labok, suk labok, progga labok. Tomar icche iyot nuo gorot jidukkun tara gurbo agon, tararo sinokke bhog sompotti, poribar sompotti lab gurinei dole dale sinokke nirogi susto sorir loi tara jene aro ei je sinokke osuk bisuk no onei, tara dole dale puribhog guri pattok. Ar ebong icche jedokkani punyo gora or, mori jeye geti, tara ei punyor phol penei tara sugi odok. Ar iyot dekke no dekke judi poran bola te tanne oi, ecche ei punyo phol penei tarayo sinokke punyo phol lab gurinei tarayo sugi odok, tomareyo abot bipodottun rokka gottok, aro bek sejendi Bhogoban Buddho hoye nirban labor bekkunor hetu jugo loge nokke mongol kamona gurinei, tumi uttoro guribar agendi Namo Tassa tinbar ho. Hoille Buddho murti dan, mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjā Ratanattaya dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu ti. Sādhu, sādhu. Osto poriskar dan. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Sabbalābha paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu ti. Sādhu, sādhu. Kono songhodan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, dema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, dema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, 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 demeti. Begottun ujiji tenga dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ biswa santir begoda uddisse taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ biswa santir begoda uddisse taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ biswa santir begoda uddisse taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu ti. Hajar batti dan. Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattitva vuṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattitva vuṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena dhammaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattitva vuṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemiti. Mayaṃ bhante saṃsārakantaro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñātidhammañca mama kalyāṇamittañca devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya imāni bhikkhusaṅghassa uddissa buddhabimba dānāni, imāni aṭṭhaparikkhāra dānāni, imāni Sangha danani imani biswa santir pegoda uddisse taka danani imani sahassa padipa danani pindu danani nanabidha dane vattuni asmantu bhikkhu sanghassa dakkhini dokan sinchitva danang dinnang dan yathasukang paribhujjantu. Pani dalo. Te ho, idang me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idang me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idang me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatassa amhehi tumhehi sampadaṃ byasampadaṃ. Sabbe devā, sabbe sattā, sabbe bhūtā, sabbe petā, sabbe yakkhā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā sodiṭṭhiyā. Na saṃññuññi saññahaṃ sodiṭṭhiyā ñāṇādi saṃyuttā homi pasannā lokasammatā suvaṇṇatā succaratā susaṇṭhānā surūpatā adhivassa parivārā lābhiyaṃ jāti jātiyaṃ sallābhiyaṃ mahātejā gambhīrā sāgarūpamā sabbadhammena sekohaṃ bhaviyaṃ jāti jātiyaṃ. Devā passantu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu rājā ca lokā ca bhavatu dhammiko. Dhamme dānaṃ dhamme sīlaṃ dhamme puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna nirayo ca avecito hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhave bhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā idāni kusalakammaṃ tumhe dānatha vasundharī sakkhini hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu sabbadukkhā pamuñcantu nibbānassa paccayo hotu ti. Sa. Adi obaragani.